ಬತ್ತೊಂಡೆ ಅಪ್ಪ ನಾ ವರ್ಷ ಕಾಲಾದಿ ಬರ್ಪನಂಚಿನ ಕೊರಕತನೆ ದಾನೆ ಬತ್ತಂದಕ್ಕೆ ಏನು ಬರಲ್ಲ ಮಾನಿದ ಗುತ್ತದೆಲ್ಲಡಿ ನೀ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಕಂಬ್ಲಾಕ ಪೂಕರ ಪಾಡ್ರ ಬಯ್ಯಾಗ ದೀವೋಗುನೇ ಅಮ್ಮ ಅಂಚ ಊರ್ದಲ್ಲ ಏನಕ್ಕೆ ಏತಿ ಇರಲಿತ್ತನಲ್ಲ ಪುರಾ ತೇರು ಬರಡು ಬಂಡಗಳ ಪುಡ್ದೇರಿ ವರ್ಷ ಕಾಲಾದಿ ಬರ್ಪನಂಚಿನ ಕೊರಕತನೆಯ ದಾನೆ ಕೊರಡು ಬಂಡ ಏಲು ಸೇರುವಾರು ಎಲ್ಪವಾಜಿ ಎಲ್ಪತಾರಾಯ್ ಗೋಂಬರ್ ನಿತ್ಯ ಮನ ಉಲ್ಲ ಬಾರಿ ಗೌಜಿಡಿ ಚಮ್ಮನ ಬರ ಸೇರತ್ತೆ ಇಂಕ suruhku peru itu nih kali ini. Agak balastar. Apakah jodoh agak mana? Unjuk kalah ada lekor. Bukannya januari gue baterai cina. Kasta karpannya mana? Apakah ajaran ini nenawari kemantunnya? Nenawari kemantunan cina lekor. Korna cina jodoh agak. Korna cina agak ada. Engkau kirna cina kor dawdu, mantunan cina kudu pasal dekat pada dawdu. Taruh pada dekat dawdu. Saru lupa tapi pun awalnya. Ate, karena